al dormir o despiertas como si no hubieras descansado? Tal vez estás sufriendo de bruxismo. Si bien el origen tiene relación con el sistema neurológico central, las consecuencias afectan directamente la articulación mandibular y pueden causar daños en los dientes, entre otros problemas. Pero lo importante es que el bruxismo tiene solución y parte con un diagnóstico dental pro. Con Diagnóstico Dental Pro de Red Salud realizaremos un completo chequeo, incluso lo que no se ve a simple vista. Esto mediante una consulta de diagnóstico que realizaremos dentistas certificados, complementada con un set de radiografías compuesta por radiografía panorámica e intraorales realizadas con equipos europeos de última generación que consiguen imágenes de una extraordinaria calidad en un menor tiempo. Como resultado de lo anterior, podremos planificar el tratamiento adecuado para ti. Diagnóstico Dental Pro, el diagnóstico más completo para comenzar tu tratamiento.